kisa hospital phailai jak rian tubui phaimani rian ni tika rona nangnai hingke tabok tika ni bangoi tika rona bangoi tabok line ba chalai jak chung doctor no sakangma phunungnai tika nana hingke amon bangoi chungoro line ba chalai jak line bacha mani kisa dukha doctor bai malai kisa check up khainai doctor hingke amon pore khe tika mananai tabo doctor bai malai bekhanga chung tika nanai hingke tika rong nabai pore chung nanbai haino hai malai phinai Hai Hindi Hai Hambai ji Ha Hello Pikmi Aliyat Hello friends hai lam sogo tinini anite kesa video bahai tongbai narong kha khayo kahamna tongbai na hinai ambo kahamna tongo tini khe to lokhi puja ni din jotono puja ronai haini bangai phuaini simino jotono biji jotono samung khai paileya puja ronai sari ko hor sanja laidro ko puja rok bahai khero lai chung tai no kasa tok rok tan nai chalai nya ke nokrai rok kesa bisa phayano ke tok tan nai chalai mani nokrai rok sab sab nokrai rok phai amorong no puja rok ruma rok no kesa nok no phurungnai hinanya share khainai hinanya kha video no choya karoi nai tongbai di Sab khini chung tok tani sanam lai sinai sare 4ta ni 12 baji ta khamo ke masa tok tan nai tongo tani go tidung rogo somoi botak sokna nai tongo Oma Pulis ta Pulis ta Salah Hambai lang mani Salah Hambai mani Takam sok man nai ba yu Salah Hambai mani Yang Hambai la Jo jak tong kha Rian kheno jole jak poni takhum tano hinoi o takhum kheno Rian ni friend tongmani takhum bai Rian police thunglayo ke tini ke o takhum no si tan khang ka ba bo jol jagi thong khata jol jang mane ekdom kok sana suyang tong hamota sok jak khabaya thegrok onde Masyabai oron bukur khuginya mangka 정말 날라요. Hambai mawar zakkan halahi. Yang cái này khen lên cái thằng hải ai cái thằng kêu lại eo sọc giặc sẽ ta Tabo khe moi songui tongo moi motom khe bahai phai tongkha thok ruwi kaham ki oxre moi abon pore kisa butui ruwi songkha katake gorom masala ruwi kolui sarapsa butui ran ruwi tikisa makha peda kisa khayui amon pore khe chung kari laisine bahai ke motom khe phai tongo ekdom moi thok sok nai kham moi pro khe no ani bo prangju bo an hal khai kham
mùi món đồ tôi dùng tao khá tao một khi nấu món đó khi bà hay phải tao khá mùi thọt này khá nó đồng lúc nhiều má khá nè একদম mùi kormo khi này thóc color ông giá taoบอกpokora senang nai tunggu mùi lok bosok ni bulai na jak mùi lok bulai kului ni pokora একদম mùi lok bulai kului ni pokora বা একদম কথক বেসন রুই পেঁয়াজ রেশম রক মশলা রক রুই জিরা কিসা রুই অমন পেস্ট অমন রেডি খাই যা pokora kena pokora selama itu goang nong bawa sesung mulok belani pokora ama haike khai sai nya dia ekdom thokso go friends ekdom thogo ang maje mode jrai rong no bo ama haike khai cha ro jrai rong no cha ro na hinke moso kisa kom khe roi ro sungjak chakumura rok moikhumu rokhe mungsa sungjak ke pujani sekang maimi mofun bayi kelangnai nogati ni pujani sekang no norjagoi thangnai ami mon pai khangke amo pore motai khulumla sini jung amake pujaruna ready khai tongo taw khejung motai khulumla sinai maimi songbai oi tukubai phaika puja kena ama sironai ke chung motai rok khulum lainai jarang rupai chung posarok salainyai engki tinini bangai video osuknu orono chung mothaklai sinai video naima mangai jotono nu khabai khe belai belai nu hambai